Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Sen gravel ki phur along nagapasik sagdunde derji aphan kachpachini lakhain kora phoni lib MSC constituency ke parlo kalioni alang roy panjan alang roy kachetok pen ha daihuri alang roy kachetok an bang plia tum pen si sen gravel phur pon bomlo mati setel ponlo Karbi Anglong ton mas council pen Dr. Tuliram Ronghang nilib MSC pobitro rong pia tum pen sen gravel ki phur ji aphan sundor tiso Ronjit teron Jameson ingti Anondo teron alangli tumbang plipen Obetsun terang Amen pensi bangso dimalong setel pono Lapen Forest Department Silonijan Range ACF tumpenta humri tamtanglo Lapen hithi ruinian bake claim pontanglo pusi chethan pon alangli tum setel pami tang data phita kapre ka tum sangti mate sen gravel hai hui joy pen ki pon bomlo Lapen kapre ka tum ningkan pli sosi anbak claim pontang lapen amethang amohor along che claim dam asonte mission ji pusi che than pon lasima jokle la poson nang chi jok dun seta kacheterek serak ji aphansi pachini si alang le tumpen pachini po nili pen philip tiso Karbi Anglong news kisum oke la pulo la se pini nang le tum non wang bom pen nang le tum jitu nili tum phan nang kar jua putha ke la pulo la se nang le tum media korte doan phansi tami nili nang le tum kar ju than the pran ninga klong pen nang le tum phan joro par pik la pen kardom ninga klong pen pajer la se ahok lo nang le tum nang kar ju bangke kiduk kisung pulote kalang lo la bangso amohol la ke nili tum phan ni tum ka ching honnai Karbi Anglong autonomous council kacharipon CM Dr. Tuliram Ronghang ake hai lapen nili MSC ake hai pobitro rongpi alang tum kang hon pensi nili tum la bangso amohol bangke settling lo asi la bangso akiduk kisung pualam jong si chethan dami pulote la bangke ahok lo non la bangso lang roi kaliuni aroi la ke ladak panchan chetok pen dehuri chetok an lasi la bangso mohol along Karbi Anglong autonomous council pen bang pli amunit men pensi setelo la bang pli angbong pen nili tum obetson terang amen pensi nili tum endun lo lasi la bangso long nili tum ta group pensi endu alangli sundor tiso la pen alangli ronjit teron la pen nili Jameson ingti la pen nili tum partner non inudolang Anondo teron lasi la bang pli akorti pensi nili tum la bangso amohol bangke solaik bom lo komentu lomben losi na tum ladak la bet som terang amohol andana tum kameklem kicheng pono labangso kicheng ke non hichi ruini ansi doiglang thiruini di tang thela dak ge forest department pen isia betum stame dak adimaklok na humri lo mana tum hanna area pine na tu phanang thik piloma GPS ke maria teng pen GPS ke maria teng ka sar ladak Silonian ACF sar teron sangho ke hai wang sila dak la group li phan sitame GPS ke pen me bateng sinili tumpan nang setel pi pamelo tangte ladak na tum setel pe me GPS kuri pe me yang ba mana tum pe ne ke duke sung lo pasan ke theklong nang tum duma la bang ke kalang lo nang tum akar ju hok lo la ke duk kisung punang kok ponili tum jitu mohol li tum obeson terang amen pe nang setel pi pami phi sitame non Komara tum noni lil tum ta chichini edelo la bangso ni ta mohol andar si la daga bangke continue mal bangke pon bom lo dam bom lo la senili tum abangke thangta ke thek chini ta ve thanga background ta ve la si la bangso claim bom si tame nili tum bangela tum hange chu pudun ta hai he chuning jerun ta hai he amasi ni tum bangke pinyani an si tame jo ke claim ye phan bangke ekdom ga sik sak kisung thekti ke son si dolo komentu pen ala son nang tum long la puson joy pen dak nang claim nun kapang ke komentu lomben ajir ding olo alang tum ke ningkan plibak pen stame claim bom lo stame nil tum mohol setel det pen stame alang tum phan than pachini le he je da ke nil tum mohol andar lo la sinale tum ta methang mohol do pot nangli tum ta methang mohol andar long le che claim dam sonte li tum ning chi oya thai velo tangte tangte la tum phana tum men jong da apu som do jima men chini lan chini e nili tum setame la bangso na tum kidu kisung alam bang kana tum forest department phan alam phali long lo ma che than long lo che than long lo tame alang li
sar si tame ni tumpan chingwai nang ko sinang pu ge nang pu le he la si alang li long si tame chingwai bom lo la si pini nang le tum nang kar ju lam the apu thak si tame pini nang le tumpan si tame choro par pik lo la si labang so apu thak pen pini ACF sar tum si tame tumpan nang hon pe nang rap pe official ka do ka ke claim ke dam si tame la si ning the alang le tum si tame non li tum ki do ka kisung si tame non prabjin pen nang pejok ji jong si alang li sar ke than pen jong si labang so jitu non ki claim bom amune tum jong si arju je kulote nili tum si tame group pen si ke claim binak opination longji me ne bosi jitu me thang a khia dat che padat pen si nili tum ta ke su end bina asi pini lapu PSA president tum si tame do nili tum group theo do ba pen cherap si end tang te nang le tum amo hol andar long la boson joy pen nang ke pasik sa ka tum phanjong si nang le tum ahin pen ku pi lo pui bang ka labang ke jong si non ing samjin pen si li tum si tame chingki che than bom lo je alang li tum han si tame li tum pachini lo la si jong si alang li tum jong si ing samjin pen ka chingki jong si alang li tum si tame kroi krei pulote nili tum si tame group tum mate ni tum ahin pen si tame labang ke alang li tum aphan sodak na kang sai aputha ka bang ke ni tum si tame step anang kok sai long bang ke mo jong si soluk sodak dokok pusitame labang ke ningchi oi thai bilo athema ka du ka betame labang ke methang abari long ke jeneba theso doji kowe doji lahaso jinis ke methang abari long ke methang se che jor long po nasinili tuma abari long yong si omane kowe bithi nang theso nang ke lik dokok plute nang lita kroi thek the ni lita kroi thek the la son tak thaksi mo labang ke alang li sitame nil tuma phan adai nang pi athai ve der nang po Indeng krihini ningkani se kriso ijang tingroma mai mesen pen kipaman lokhimon aron ariso ijang tingroma mai to mesen pen ka choli hin ke paprang don thekji aphan lapen mesen me et pen kidu ke thak don thekji aphan chithan chipire mai mesen pen jaimik pichu lakhain kore trok dor bagri MSC constituency ke parlo lakhahini dolamara papuram tokbi ammai hongjayalo ke paman pon ningkani se lokhimon sang hariso ijang tingroma mai mesen pen kepichun boloram phang choka chupa hem phupana mailo chunbang rotom kiling pen ajoksi mai ki phalam thi jaipo bangso mailo ali sor po man pen lokhimon sang ha bare maipu joysing ti chophali hi pen lokhimon sang ha saipu kong gandhiram timu thare prodip rongpi thare benesor ingti lapen thare vidya ingtia tumpen chenglok lokhimon aron Kroira pet kethe keriya tum pen chenglok ahin pen kiwa lokhimona phan kroira pet atum ongdung armu nang chitong donsi mai mesen pen pechun po bangso mai long lokhimon changha arisoi jang amai atum pen ke pathik pon along ritin pen kiwa lokhimon changha ashram pli andu along ritin pen chutami lamkan mate drama lapen lokhimona lunchir pen ki kan ke chapati sitami pidu Birta kiri boma porohur an ke haya tuma phan riponung lela lapen pinap ke peman ponchi karcho mailong si bangso thega bangki peklang ponchi lapen karcho mai ke talonchi aphan chutami arni ing hong kok anbet pusi herang ke thing lamthi nam peklang tu kajirama pen rasan inti report Karbi Anglong Pini Kat News Pendanglok News doan abitu dumha tami etum lokhimon sangho my pokemon sami ai tum kadu ikhan sami kardom nang pasirlo kardom je ningkarwang ason satak pining tami ingdeng krihini ningkan isek risoyang chingruma mai aso karcho mai ini pining sami dak bapuram taubi arong mai hongjai longsi padopon tasila bang solong risoyang chingruma mai tum alang tum kemangpon isi dodak litum satlang ki una tum phan karcho ponji to the felicitation a program alai tum ani canvas tame tabangso pai pai cheklo tada ki bipon ke late dowerlo asila bangso long riso yang tum phan etum choro parlo jera so puthak dongsi litum diwer hotel lukhimona ron satlang
ke toki unadum pendang lok risu yang cingrum mai sun tame non kewang jilang labang su lukhimon aron along kurusar lokhoni tihanse ke paklang lapen he pukuru modoni tihanse ke paklang aron mane ang song an ke pali dunjia phan lapen angri isi ki dojia phan lapen ning isi pen kosonsi labang so ke dodun thekjima lukhimon aron do ona phan alang litung je pangtang ponjie phan si pini labang so sai bi ponlo lapen dadak lukhimon mission isi do dak education business lapen religious la son thoma puthak pensi kurusar ka kita ke mang pondo lasi education lokachar li bang paprang pik nangji lokachar juni jongsi paprang pe prote lake mekabe kangting ku ka sonsi mandet po pusi kurusar ka kita ethani ju kongno lasi non uwe ki metum lokachar li bang ke ansu si paprang nangla lansu se thek nangla lapin karbi arab lansu se thurponang lang lapen okol dak lukhimon aron phansot kalilo Karbi Anglong ri lapen Bharat Assam pe nanglo tirthia danglong te pati thangdun erjia phan itum chardia bang papranang la lapen isi religious lake isi lalo ning sivet pen do pen ada kadu kabis kame ning isi pen do dun pen la so RDP dunang po kuru kolat kimanga kam itum papteng dunang po lapen isi bang ke business na ke lalo andon atina long ri tina long stame ba notina bang putin stame mithang asaya bang ke kakita tini nang ni kiklem ke dam lasi labang lotang ti litung lukhima aron ara do an belapen kalbi sulang do arata chingthur pon po so lukhima songhor iso jang chiro mama etum asik ti aning kan wang stame labang so asayang dengke dengpon bom lo lasi pening le thot stame tini ke chingsi arni lo labang ke riso jang krung chingsa mai sila so long krung chingsa mai long ki than ki chimum pon nangkok mate che than pon nangwer alam theke la puson hello non owe kimia tum ke klem ke dam pen chenglok ke chu ki jun ke do ke thak che pangthir koson si ke do ke thak nangjima ke chu ki jun che pangthir nangjima lahai kadu ka vea puthak ke chingwai che than asi pini la bangso alam sami pini than pon lo si pini la bangso mai long sami che than pon lo risu jang tum ke chu ki jun ke chiri nangjia puthak raki hormu kirim pen risu jang kana hok lapen ke do ke thak ke che pangthir nangji ko puson no na kai ke do ke thak jong se che pangthir the pulote munira tum isi ningkang sam mate kelang ningkarong lason ave la se lahai puthak samini tum pini ke do ke thak koson se che pangthir nangji ma lapen lahai non pir the long pulitin ke klang pen ko ansi kangthir the lahai puthak koson si ke che pangthir nangji ma lahai puthak kadu ka ve pini che than pon long lo lapen odur chepa me nangji lapen epai po alam karjupen sia hemtun koson si kaching thur pon ma laki kadu ka visame chini lo la si hala sut stame che than lo hemtun isi kaching thur ji pote po pa alam karjubek nangji pulaha puthak ke che than ke chemum pen chenglok angri si koson si ke doji ma angri si yong si ke doji polote mune datum ninghang che pathi the nangji guru alam arjupen se ajat aso na size tame claim nangji dam nangji la soteng jong si claim dam guru alama teng pen jong si claim dam lo plote angri nang do po case tame ching thur po long jing tho po lam than pe si nilam thing ton ko lo ka Sangmet Singnar Pipen Ing Deng Thongke Prakethom National Karate Championship 2025 ka chapate long brown medal chapalong dun si Karbi Anglong aphan nomi kiwan West Karbi Anglong rong khang constituency ke palo Hongkram Chandro Teron rong maker Nirmal Singnar lapen RT Teron piatum asuk pia klengsi Sangmet Singnar Pipen Ing Deng Thongke Prakethom National Karate Championship 2025 ka chapate long ke thomanoi chapalong dun si Karbi Anglong ra aphan nomi kiwan pi Kedam tang ni phai kretrok sipen kresir kep ninia Farman Chhattisgarh Jaipur along All India Karate Do Federation atom penchapator pipon si Ing Deng Thongke Prakethom National Karate Championship kachapati ajai mek pidopondo laso along break jump state pen kachapati dun mate kachidan dun dolo lapen Karbi Anglong district alopen tame bang kepatum kachapati dun aphan dunlo Sangmet Singnar Pipen sitame chapati dun si ke thomanoi chapalong dun bangso ke haiduna pot adonara patum an tame aningarong chipirinti si ahem an pali dampen Karbi man kedo poho pen archodam si aning pathedun thulo lapen aningarong chipirinti bangso karcho damalong kajetong dun kesis rong khang hawaramai dihin rimbang borsing teron sahem chunbang chandra singh teron kereti thanbang martining ti
Arjun Singnar, Rupali Singnar P. Lapen Kaprek Adona Rabatum, Chetongdo. Barthalban Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. ก็เอาพลังสุนังลิมันจะเท่าไหร่คะ Nilimen ke sang met senarpi. Nanti serbera, nanti serpiamen itu tanda. Nili sarburamen na ke nilmol senar nili sarpiamen aruti teron pi. Hongkram teron arong. Nang linon produksi All India Karate Do Federation Ketipati dan kedam teng kodak. Chhattisgarh. Chhattisgarh si Chapati dan nanti. Dah kuman mas yang itu midun. Di fupen bang anu itnya. It pen pu bertalang so pen bang hani. Di Fupen bang narket di boy lang sopan bang ini. Nang litum hadak ciptes gorlong labang sukerati kepati don ledi. Ngasama menang litum kadowe bang kep dampen bang kanum sinong evan lah. Nine. Kali 8 John. Bang narket pen nong evan ledi. Ya boy lang sopan bang ini kecepati don nang bang pen kuman bang ini dah nong evan long mah. Evan Aha ninuvet kawani. nang nuret sih pak. Nang de nang li kuan nang deng ben sinong ecevan iglo. Second round ang deng. Second round. Kala nang lihat ada kerti cepati don long konat pen konar si cepati lo nang li labang sunong ecewan long. UP pen Kashmir first round Kashmir second round UP. Asron bangnya Kashmir pen cetan lo tanang li parem don hok lo. Nang li si cepa hajat lo. Ngenon second round UP pen cetan long tanang li si hajat lah. Hai he ladak bangai. Kita ledak bangke. Round to bang sipon long lo. Second round bangke. Second round long bang sipon lo. First round bang ini si wan. First round bangke nang si wan long lah nok. Kalau bang so first round ke wan long ke nang li cumpen UP si cetan lah. UP pan parem hok lo. Nanti nang lah karate ke cari dun ningkan kuan ke cari tang. Ningkan ni pleng penap an si ningkan si pleng la. Ningkan si peng kus nang national long an pati dun dan nanti. Labang so nang panang than mana sar nang than. Nang li pan cerita nang pan. Nili panang ke than abang ke martining ti sar martining ti. Nang pan kumas ni nang than aja karate ta cari dun ipu kumas na toy lah. Ni handak school government long pen aki joy pen ang than lo. La pen dun bom pen di foodun lo. La pen nimithan ining hang pen ne pinidun bek lo. Cepong dun bom lo. Ti kecepatan itu non nasional lang deng an lihat lo. Tang tiap sang yang lihin pen. Kumar pan sa kerup piji. Ni po ne paya pa.